Oh man, Imporor Mpiri Ntombi Katata, guys. This is the cutest video I have seen on the internet lately. Umpumelelo Mseleku kunye nentombi yakhe umhlophekazi. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke kule weekend bethunani bekusenziwa i-birthday celebration kamhlophekazi intombi kaVuyokazi Ncweni kunye noMpumelelo Mseleku. Now last year ibiyenziwe ke i-birthday party, but then khange simbone ke uMpumelelo wabe egxekwa ke ngabantu. So kulo nyaka ke bethunani sibona uMpumelelo kunye noVuyokazi kunye nabantwana babo becelebrate bonke. Abantu bayevuya bathi yazi yintoni, they are so proud of both of them, uMpumelelo kunye noVuyokazi. Bakwazile ubeka i-differences zabo aside, badibana ngento yomntana, bavisa kamnandi umntana. Njengoba nibona nalapha kule video, umhlophekazi is so happy, udlala ngobuso bukatatakhe, kumnandi. Niyayazi ke mntasekhaya uba notata uMusa Mseleku soze angaposti. Uthathile ke a picture from this video wafaka ku-Instagram wakhe, kwathiwa tamkhulu besikulindele. Ndicinga uba utata uMusa Mseleku yena kuqala angafunda a thing or two from le nto kaVuyokazi kunye noMpumelelo. As much as ke bazi bengevani, uVuyokazi ke bekhe wayena kwenye interview kwimagazine echaza uba akho support ayifumanayo from the other side okanye from uMpumelelo. But then ke ngoku kuyacaca ngokuba bakwazile at least ubeka into zabo ecaleni, then ke badibana just for umntana, just for uvuyisa umntana. Mhlawumbi ke izinto zitshintshile futhi, maybe uMpumelelo ngoku uyasapota nosapota asiyazi, but whatever is going on or is happening, sivuyela nje ba bekwazile ukonwabisa umntana wabo. NoVuyokazi ke kuyatshiwo kuthiwa uyacaca ke ba uhealed, because sometimes kuye kublamewe thina baby mama kuthiwe sibhitha xa singafuna unika utata babantwana i-access ebantwaneni babo. So kuhle ke bethunani, siyavuyisana kakhulu nabo, sithi happy birthday kumhlophekazi. Akasemhle uyakhula bethunani. Now khona ke into ibikhe yathethwa ngutata uMusa Mseleku phaa kuThando Nesithembu season 9 about abantwana base-Eastern Cape xa oosista bakaMayeni bevusa besithi funeka bayobalanda abantwana. But andifuna umosha le ivideo imnandi bethunani bendithetha ngedrama. Ngoku siyacelebrate i-birthday kamhlophekazi, sithi happy birthday kuye. Nanku ke simbonile noNzulu bethuna ebhizi efeketha phaa. I'm sure bayovuya bobabini ke at least ubona uMpumelelo. Khanikhe nitsho ke nina ke bethunani uba nicinga ngantoni ngayo yonke le nto, noba uMpumelelo ekwazile ukuya eKapa wocelebrate i-birthday kamhlophekazi. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.